maar mɛn kɔ diaal tin cakɔ kuɛn kä Africa. Ta̱a̱ kɛ ma̱thic kɛ yɛ ɛn walɛ ɣän ci bä rɔɔn bɔl, including mɛn dhɔaarä tin te kä Africa bä. Nyi di ɛ yɛ la̱rä mi a gua̱a̱mɛ nyiɛ maar. Kɔn mɛ ti nɛy kä United States of America, ti nɛy kä Australia, ti nɛy kä Canada, ti nɛy kä Europe. Kä cakɔ yɛ ben kuɛn ɛ nhök dak kä our society. Ciɛ ɣöö ci nɛy riaŋ i̱ ci nɛy wä kä America. Min ku tha̱a̱ŋkun ɛ la underestimate right now. Ciɛ ɣöö ci nɛy riaŋ i̱ te nɛy kɛ nɛmɛ a bia advantage ku la ka̱n rɛydiɛn kɛn tɔ̱tɔ̱ ti kɔn tin cakɔ ji̱ kuɛn kɛ kɛ. Kä bä ji̱ lɛ bä rɔm kɛ kɛ. A big advantage wiak kɛn rɛydiɛn a bia kui̱c ɣöö dee ta̱a̱ny ben ruun mi cän dee te thi̱n. Kä dɔ̱ŋ ci gat dee te thi̱n. Kä ci puɔ̱nydu dee te thi̱n. Kiɛ puɔ̱nydu kä te thi̱n. Dɔ̱ŋ ci puɔ̱nydä dee te thi̱n ram anan ku la the productivity. Kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ tɔ kua̱l a lat tɔ kä Western world. Mi luni wä mi ka̱mɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r rɛydiɛn. Biɛ yi wä tɛ kɛɛr ɛ gɔaa a cäŋ diri mi tɔl ɛ wä ka̱r rɛydɛ bä ɛ biɛ wä jakä business. Derɛ gɔaa loŋ. Kä ken yɛ lät kä business bä ŋotdɛ fine. But ji̱n puɔ̱nydu diri yɛ ŋa̱c ɣöö kɛn yio̱w ti ti kɛ yio̱w ti la̱tkɛ ɛ cɔwdu. Cɛ kuac ni kɛ piny. Ca muɔc ni jɛ baaŋ. Lätdɛ nikɛ ɛ bi puɔ̱nydɛ kɔn bɛ ji̱ bec. Kä ri̱ŋ la cucɛ. Ci mi wä ri̱ŋ wä cuc kä kɔ one day. Kä ji̱n nɔn dɔ̱ŋ ka in naŋ kä US, ka in naŋ kä Australia, ka in naŋ kä Canada, ka in naŋ kä Australia. Bɛ te mi tɔt mi bä rɔɔdɛ luɔt. Kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ tɔ kua̱l la jakä kä ji̱ tɔ, tɔ ci mi tɔt wiaa kɛn rɛydiɛn tɔ. Biɛ tɔ̱w kɛ kui̱ ganku. Ɛ cäŋ ciɛ wä lät business. But deri ɛ tɔ̱w kɛ kui̱ ganku. Kɛ ɣöö ŋi̱cɛ jiɛ pucɛ wunä ni wut ti lät kɛ kɛn ti̱ti̱. Lätdɛ ni kɛ kɛ riɛm. Therefore cäŋ cäŋ ɛ jɛ kä yio̱w ti 1000 US dollar. Bɛ yi go̱rɛ ɣöö cän ci lɔcdä kä cu ka̱c nhial a bä enjoyment mi di̱i̱t la̱t kɛ kɛ. Ɛ bi mi tɔt mi la̱tkɛ. Cäŋ maath yɛn i̱ bun bia rɔ cɔl ala jiɛn diɔ̱k. Bi yio̱w tin ki̱th ti kɔn tin ca jäk kä ji̱ kɛ ɣöö bi kuän lɛ wä kɔk rɛydiɛn, bi diaper i̱ gaat mi kɔk rɛydiɛn, bi duel biɛ wä kɔk rɛydiɛn, I mean, bi duel wä yuɔr piny rɛydiɛn, bi karabadun wä yuɔr piny rɛydiɛn, bi mi la cɔl kɛ pi̱w wä yuɔr piny rɛydiɛn, bi tin diaal tin go̱o̱r kɛ ro̱o̱l East Africa, kä Nairobi, kä Kampala, kä Addis Ababa, kä Cairo, kä mi la cɔl kɛ Khartoum, bikɛ wä go̱o̱r rɛydiɛn kuɛ cäŋ rɛɛl. A wanɛ mɔn ciɛ bi wä car ruac ɛmɔ. Mɔ kual a ben nhial kɛ jɛ ɛn walɛ wu tëëkɛ ti ŋuan ti duer kɛ rɔɔdiɛn ti la nɛy kɛ ben ɛ nɛn mɛ cakɔ ben ɔ. La nɛy ciaŋ ben ɛ jɛ ciɛ jɛn ciaŋ ɛ guic nɛy ɛ dee yɛn tɛk kɛɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi rɔm kɛ ji̱ go̱lä ɛ cɔwdu. Therefore bi cɔwdu yi̱k luäk bä. Ciɛ mɛn ca lar ɛ wä nɛnɛ thilɛ wut mi dee succeed without ciek jɔɔdɛ. Kä thilɛ ciek mi dee succeed without cɔwdɛ jɔɔdɛ. So ɣän puɔ̱nydä mi la̱tdä kä Western world a la̱tdä ji̱ kä yɛn a gaat. Biɛ yɛ ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ bi ŋä luäk bä kɛ ma tɔt kɛ ca̱r ɛ guic ɛmɔ deri luaŋ ɛ lätni. A cäŋ ka̱n a car bä deri car bä ciɛ ma̱a̱r ɛŋu yɛn a lɛ moc kɛ yio̱w dee lɛ wäran dee nɛmɛ lɛ lɛl kɛ jɛ mɛ, dee nɛmɛ lɛ lɛl kɛ jɛ mɛ. No one mi thiec yɛn nɛy kɛ jɛ. Mɛ lät yɛn ɛ kärɔa te ɛ ɣöö mi ca yio̱w ti gɔw mi ca kɛ jak. La̱tkɛ ni birthday yɛn gatdä. Ci bi lɛ wä ben ni gaat tin kɔn tin dɔ̱ŋ tekɛ birthday. Bi wä ben ni ri̱c ni kui̱ ji̱n man gat kä nɔmɔ. Bi wä ben ni muɔɔri ji̱n man gat kä nɔmɔ. Ɛmɛni ɛ kek gat kä bä ca lɛ kɔk bä ɛ lac riɛm dɔ̱diɛn. Ca kek lɛ kɔk. Bi wä ben ni kɛn kɛ mɛn diaal ɛ tɔ̱ lɛ ɣöö ɛn gat ɛ kual ɛ lɛ ni birthday. Juɔc kɛ ni jɛ raar wulɛ wä liɛm ni raar. Alo thil cɛ birthday cɛ nɛn. Te diaal ɛ tɔ̱ bia yio̱w te tɔ̱ te kɔn ni ca jak te dee tha̱a̱ŋkiɛn kulɛ ka̱n bä ŋot. Bikɛ wä enjoy. Irun bi lar wä yio̱w ciɛ maari cikɛ dak kä kɛn yio̱w dak. Ɛ wä ci kɛ tip bɛ cɔl liɛth ciɛ wä nyɔk bɛ ciöl wi̱c. Ci kɛ tip bɛ may wut ciɛ ciöl ciëndu. Ci kɛ tip bɛ mɛ la cual kɛ ciɛ rɛŋ ma yaar. Kɛ tip bɛ cany bo̱o̱k. Kɛ tip bɛ nɛ la cual kɛ gak guaŋ yio̱w ciöl cäŋ. Kɛn yɛ guic nɔmɔ ŋu. Ɛ underestimate cia lät kɛnɛ yɛ kɔn dɔŋ ɛ yɛn dɔŋ kuany nɛy ni yio̱w piny ci nɛy kuany nikɛ. Lät nɛy nikɛ. Ɛ jɛn ku tha̱a̱ŋ wuni kukɛ lɛ give up kɛ mi la cɔal kɛ responsibility. Kɛ ɣöö la̱t ɛn ti nɛy thi̱n kä United States of America pɛnyɛ ni liɛl. Mi la liŋ i̱ tëëkɛ mi pɛy liɛl nyi̱ti pɛnyɛ liɛl. Dee la̱t yɛ bä kɛ nyiëëkun diaal rɔɔdɛ tɔ kä Western world kɛ kɔkɛɛl tɔ. Mɛn gɔ diaal tëë cakɔ kuɛn. Mɛ wä da̱kä kä mɔ ŋu. Ɛ lɛl kɛ lɛ bi ŋo̱r kɛ cɔw raar kui̱c ɛmɛ ŋu wä da̱kä kä mɔ. A ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wä tiɛth ɛ cuɛt thɔŋ ɛmi. Ci wut in ce̱tkɛ ci bɛ rɔɔn cɛ wä yam i̱ ɣöö peny i̱ dee ciek a thäti kä lo̱k liɛl mi man ɣöö bɛ thaar. Kä kɛn diaal wäkɛ cuɔ̱ŋ kä laany kɛn diaal kɛɛl. Wäkɛ kä kɔn kä kɛn tɔ̱ wäkɛ cuɔ̱ŋ kä laany kɛɛl kɛn diaal. So bi ciek ɛ guic ɛ wun ɛn how this could happen dämaar. Kä ro̱l ɛmɛ lɛ nɛy diaal thi̱n. Ɛŋu dee ni ŋä päl la̱t kä ruaadä mɔ? Dee ɣän thän ala, dee ɣän duel a yiɛɛc, dee ɣän ben a thät, dee ŋu kɛ ŋu kä guäl kɔn i̱ cip. Lɛ di kɛ run waŋ, lɛ di kɛ thiaŋ. Kɛ ɣöö kɛ ruɛk kɛ lɛ schedule la naan a la̱t kɛ kä Western world ɛ ɣöö ji̱n ciek puɔ̱nydu mi lɛ di kɛ run waŋ. Bi cɔwdu bɛ gaat bɛ kɛ lɔ naŋ duel gɔ̱rä. Ciɛ jɛn ɛmɔ bɛ lɔ niɛn. Kɛ gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn wëë kä cäŋ däär bɛ lɔ thaal bɛ duel lɔ yiɛc ɛn wut puɔ̱nydɛ bɛ lɔ thaal ɛnɔ. So ca wä lo̱k ɛ wun ɛ ti tɔt kɔkɔ. Mɛ kulɛ te da̱k ɛ pɛn ɛ raal ɛ dee kɛn ɛ nyar pua̱t mak kuɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ iliɛm. Ɛ nyɛɛr bulbul nya cuatɛ. Mac ma thiec ja̱ŋ walɛ kua̱ focus kä yɛ yɛn mɛn kɔ tin cakɛ kuɛn. Kä Africa te kɛn cop kä America. Mac ma thiec dee yɛ wun ɛ. Nyiɛ maar. Laŋ ni yɛ wä be careful kɛ yio̱w ti lɛ nɛy ka jäkä yɛ. Watch out kɛ yio̱w ti lɛ nɛy ka jäkä yɛ. Därɛ tuɔɔk run i̱ cän bi te thi̱n. Kä ji̱n nɔn thilɛ mi tɔt mi ci tɔ̱w cäŋɛ ni mi liic kɛn yɛ tɔ̱w kä yuɔr a ka̱n. Thilɛ mi ci bi yuuth kɛ jɛ kä dɔ̱ŋ cän bi te thi̱n run. Bɛ cua jɛ riapdu. A mi thilɛ ciɛ maar tɔ̱ tɛ̈ rɔɔn thilɛ gua̱a̱ ba ji̱ naŋ thi̱n. Dɔ̱ŋ bi lɛ bi naŋ ni ciɛ muɔɔri ba i̱ wä yac lɛ cieŋ ni kɛ nyɔŋɔr cɛ thuɔ̱k. Kä duŋ tëëkɛ ti ci tɔ̱w already. Ji̱n ciekdä nɔmɔ. Mɛ tekä Gambɛla mɔ. Mɛ tekä Adith ɔ. Mɛ tekä Kampala mɔ. Mɛ tekä Nairobi mɔ. Mɛ tekä South Sudan ɔ kiɛ mɛ tekä Cairo. Di rɔɔdu luɔ̱ŋ kɛ ko̱o̱t yɛn a gaatku. Di rɔɔdu luɔ̱ŋ kɛ ko̱o̱t. Mi ci yiëëdä jiɛɛn a thɔŋ. Kä ci jiɛɛn i̱ yiëëdu. Dee rɔɔdä luɔ̱ŋ kɛ ko̱o̱t. Dee ben dee gaat bi lath gua̱a̱r na la gaat lath kɛ thi̱n. Ɣän nɛmɛ ɛ ma thiec kä yɛ. Yɛn mɛn kɔ diaal tin cakɔ kuɛn. Ɛ ma thiec mi go̱o̱r ɣöö lath ni jɛ nhiamdun nyiee maar. Ka bɛ math bun kä min di̱i̱t ɛn daan cuɔ̱n. Cuarɛ yio̱w gankun ŋa̱r ŋa̱r kɛ math bunä. Cuarɛ yio̱w gankun ŋa̱r ŋa̱r kɛ birthday ni kiɛn ti ci kɛn kɛ wi̱i̱ a celebrate la kɛn. La yɛn wi̱i̱ a cɔɔl rɔɔdun yɛn kɔ rɔɔdun yɛn mɛn diaal. Rɛy a ya̱a̱ rɛy 20 mi la yɛn a cɔl a ya̱a̱ wulɛth. Rɛy 72nd wala 70, whatever the name is. Bi gat ɛn kual a lat birthday bi wä geni yɛn ɛ waŋni. Ca duel ɔkɔ five. Ɛ 42 years old. Ɛ 32 years old. Ɛ 50 years old. Ɛnɔ kä ba kä bɛ moc kɛ rac kɛn diaal yɔl lɔ jɔr kɛ kä thɔr biɛl bä. Kä cikɛ bä maath kɛ kɔaan. Cikɛ bi maath kɛ sɔɔdani. Cikɛ bä maath kɛ lath lathani. Kä ca bun ca bi alo hii lac kä nyan ni nyin yäär jɛ wär ban jal pay thɔ. Kä mɛ nɛy dee kuën mi pɛn a raal ni kɛ nɛ nyal fuat math kuɛ kɔn bɛ rɔɔdä. Kä mɛ di̱i̱t mɛ pɛn a luaŋ. Yee. Yecu Kritho ya very a cɔ cɛ rɛ jal fuat math kuɛ kɛ nɛ mi gat tɔk liɛp. Mɛ loni ɣöö ɛ ma thiec dee kä yɛ ɛn ɣöö ɛ ɣä ram kɛl mi tekɛ mɛn kä Africa. Ta̱a̱ kɛ gɔl mi yɛn kɛ nyith jiök kä Africa. Ruacdɛ mi luni ɣöö ɛ mi cɛ experience ni ɛn gɔɔl. Ɛ jɛn kua̱l ɛ ruac kɛ jɛ mɛ. Kä jɛn kua̱c ɛ lɔ go̱r ɔ ɛ advisor kä each of every one of you. Our wife tin cakɔ kuɛn kä Africa. I don't care gua̱a̱th ti thi̱n ɔ kä East Africa. Ce̱tkɛ mɛn jɛ lar mɛ dan ti kä Nairobi, ti kä Kampala, ti kä Juba, ti kä Addis Ababa, ti dhɔr mi la cɔal kɛ Cairo, ti dhɔr mi la cɔal kɛ Khartoum. Liŋ ruac ɛmɛ very carefully gɔaa. Ni di la cɔal kɛ Nuääri lɛ kɛn ɛ liɛŋ kɛ mi lual mi ca kɔn nɛn ɛ kɛn. Kamɛn kɛn kɛn mi lual nɛn ci lɔcdiɛn ci kɛn a guic ɛ wä ko a wa wä Nuääri nɛn ɛ kɛ waŋdɛ. Nɛn ɛ kɛ waŋdɛ mi ci wä nɛn kɛ waŋdɛ yɔ kɛ lat. A tämɛ nɛy ka lat la nɛy ka lat la ɣän ka lat lat kɛ kɛn ŋuak diaal tin kɔn tin la advantage kɛn disadvantage ni kɛ diaal kɛɛl. Ci kɛn wä lɔcdan. But kä they are coming. They are not gonna take too long. Run ti nɛy thi̱n ti kɔn bɛ rɔɔni. Within 10 years mi kɛ raan jal kɛ wheelchair. A kɛ raan jal kɛ wheelchair. Kä bum a ala wä bɛ rɛ niɛt kɛ taŋ. Kä mi cɛ rɔɔdɔ niɛt kɛ taŋ bä la wä luɔ̱ŋ lat company mi nak kɔn dhuɔri thi̱n. Mi nak kɔ ɣɔk thi̱n. Mi nakä Turkey ni thi̱n. Mi nakä man pɛlɛ ni thi̱n. I don't think so. Bä guic ni wec inan in retirement na ma tɔt ɛmɔ ma tek ɛmɔ. Bä rɔm ni ɛn ti cä nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Bä kɛ kulɛ bä rɔm kɛ kɛ te ŋot ti ti kɛn gua̱a̱r nath ni cop ti. That's what we all gonna do. Kɔn diaal. But my advice kamɛ ŋot nɛy kɛ buɔ̱mɛ ɛ lät nɛy yɛ kä. Ma tɔt ɛnan ɛ ci nɛy ɛ ka̱m yɛ. Lam ni kɛl wi̱i̱ a put thi̱n ɛ yäŋ la wi̱i̱ a put ni ki̱th kɛl. Biɛ moc kɛ saving account mi ciɛ bi guur kɛ jɛ. Käŋ la wi̱i̱ a put ni ki̱th kɛl rɛy unity 500, rɛy unity 600, rɛy unity 1000 tin kɔn tin ca jakä ji̱ kɛ kui̱ cieŋ kɛ kui̱ kuan kɛ kui̱ ŋu kɛ biɛcdä dholi kɛ all that. Lam ni ki̱th bir, ki̱th shilling, ki̱th shilling kä Kampala, ki̱th shilling kä Nairobi, South Sudan pound, you know, Egyptian pound and Sudan pound. Lam ni jɛ wi̱i̱ a put di biɛ wä lath kä account. Mi niɛ lɛl bɛ kɛ 1 year bɛ cuɔyɛ kiɛ 2 years bɛ cuɔyɛ. Bɛ result a biɛ jɛ nɛn a ɣöö saving the money is not a easy thing. But mi ciɛ go̱ri bi yio̱w serve a ciɛ la lät. La jɛn we are very successful mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ ram ɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti la cual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kui̱c kɛn business. Duŋ ŋäc yɛn business. Yio̱w te tuɔɔk nɛy kɛ jäŋni ni kɛ 1993 mëë tuɔɔk nɛy wä kä United States of America. Ca̱ri South Sudan kɛnɛ ca̱ri Gambɛla te a pa̱ny ciɛ cikɛ dɔk. Business kä Kuany Lual Thuɔ̱ɔ̱n kä Maiwut kä Lɔŋɔcuk kä Nathɛr all the way down to Adɔk Albar. Ciɛ ci ca̱ri diaal yɛ yikɛ lɛny. Ɛn ni kumɛ ji̱ nuɔɔmɛ thilɛ mi dee kɔn ca go̱r thi̱n. Dee kɔn dee rɛ wä jiäkni kɔn rɛy län ni pɛn raar. Ɛŋu kɛ wä kui̱ wä nuäärä business. Kä jɛ kä United States of America mëë ci mëë kun nɛ ya underestimate. La liŋ ni ɣöö maar cɛ dee cuuc. Bɛ wä no̱o̱ŋ ni kä Thɔɔc. Bɛ wä no̱o̱ŋ ni kä Yɔm. Bɛ wä no̱o̱ŋ ni kä Ga̱a̱ny Liɛl. Bɛ wä no̱o̱ŋ ni dhɔr mi la cɔal kɛ Lo̱ny dee Yuëël. Bɛ wä no̱o̱ŋ ni kä Cɔɔl Liɛl. Bɛ no̱o̱ŋ ni rɛɛk a lo̱k jɛ purɛ purɛ kaatɛ mëë ciɛ ba̱ny thi̱n. Bi jiökni jɛ mama dee lɛ ŋot kɛ puɔ̱r. Kä yɛ cop kä Canada. Kä yɛ cop kä Australia. Kä yɛ cop kä United. My apology and my mistaken, the network almost cut us off. Kä line. Kä guɛcä jɛ bɛ wee kuɛ jɛ cut off bɛ puc lɛ. Mi lon wä tɔ diaal tɔ doŋ ci nɛy doŋ kɔn ji̱ business ci nɛy ŋɔak diaal ci nɛy kɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛn ŋɔak diaal ci cikɛ gɔw. To make the history short, kɛ ɣöö network one of the very tough right now. One of the problem, it might cut off and not come back again. I don't know. Ɛ jɛn ma thiec in go̱o̱r ɣöö kamɛ yɛ yɛn nyiee maari tin cakɔ kuɛn, including män dhɔaarä. Ɛ raan a liŋ ɛ very careful. Ɛ advice kä yɛn diaal, including män dhɔaarä. Ɛn ɣöö tin tɔt lɛ nɛy ka jäkä yɛ. Nyama lam ni ki̱th kɛl yua put rɛydiɛn. Bi lath kä saving ɛn thɔŋɔ. Within 1 to 2 years, bi wä surprise kɛ gɔɔydiɛn. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thɔŋ nath kɛ thɔŋ nɛn a bi nyiee maar in niɛ kɛ rɔ yɛn män kɔ tin cakɔ kuɛn kä ɣöö latdɛ mɛn bia benefit. Kɛ ɣöö time la cucɛ. Kä time la thukɛ. Kä human la liwɛ. Therefore, we will not stay in America forever. Ci nɛy bi te thi̱n forever. Wuni diaal ti ci wä li̱w ɛn thɔŋ ɛ mi kä gua̱a̱r in nɛy thi̱n kä United States. Ciɛ mani kiɛl te mɛn luaŋ kɛ rɔɔdiɛn ku thilɛ kɛ raan. Luaŋ kɛ rɔ. Ku ci wuni di kulɛ wä li̱w kä nɛy kä Canada. Ci wuni da̱ŋ di kulɛ wä li̱w kä nɛy kä US. Inɔ kä Australia as well as Europe ci wuni da̱ŋ di li̱w. Ti jiɛc mëë dan ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔkɛɛl. Kä tämɛ ciɛ mani kiɛn ɛn luaŋ rɔɔdiɛn ku cikɛ li̱w cikɛ lɛ ŋot tekä. Therefore kɔn nɛy ti ŋot tekä ti bä raan ka̱m advice kä ɣöö ɛ 1993 ɛ wä nɛy ro̱o̱l mi ci lɛ ca̱a̱t kɛ 2025. Let have change. A kɔn te kɛ change kɔn nuɔri. Canɛ system mɛ kä wunɛ nɛ wanɛ kä business. Canɛ business run pal nɛ politic. Let us mind kɛ our own business. Lanɛ business kɛ wä business ɛ jɛ number one mi lät country. Business ɛ jɛ lät country ɔ. Nɛy diaal mi kɛ ji̱ business ɛ. Ni ɛ kuäärɛ wa̱a̱dɛ mɛ ca jɛ la go̱o̱rkɛ. Let focus of our business. A kɔn ci guic ni ɣöö yio̱w banɛ kɛ jek di, banɛ kɛ jek di mɛ ta̱a̱ kɛ cɔw raar ɔ nɛmɛ kɛ nɛmɛ bikɛ cua wɛɛthi kɛ ɣöö bikɛ ben run, bikɛ ben muɔl. No, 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 no. It doesn't work that way. Mi luni ɣöö ben ciɛ manikun ti la bä dho̱ri kɔ bia kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛ one thing mi bia ka̱p cuɔ̱ŋ wä man mɛn bia kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn tɛ̱̈ɛ̱mɛ ba kɛ rɔm ni yɛ kɛ gaat. Mi cɛ thil business mi lätdi. Ɛ cäŋ ciɛ thiec kɛ business ɛn tɛmɛ. Ci gua̱a̱thdɛ cɛ wä kuɛ la ɣöö kɛn tin la jakä kɛ pay. Lam ni mi tɔt wi̱i̱ a kɛn rɛydiɛn ji̱n ciek ɛmɔ. Biɛ wä thääk. Maybe bi rɔ wä lat business rɛydiɛn. Ci ɣöö banɛ tok inɛ nɔmɔ bɛ yio̱w business kä rial kɛ nɔ ca bi lɔŋ koc ci ta̱a̱n thok wä. Ta̱a̱ kɛ run ti 32 years kä United States of America kiɛ 33 years actually kɛ pay bäkɛl ɛ pay wä. I mean kɛ pay bäkɛl ɛ bi 33 years. Therefore mi ka̱n a lat mi dan nɔ ci gua̱a̱th tɔŋ a ben. I'm 56 years old right now. Therefore there is no way kä ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ ti pal advice ti ɣöö bi nɔmɔ lɛl ɛnɔ. Mɛn bi lɛl kä ruaadɛ ji̱n ciekdɛ nɔmɔ, ji̱n nyimaarɛ mɔ, ji̱n mɛthdɛ nɔmɔ, ji̱n ciekdɛ maarɛ mɔ. Ma tɔt lɔ nɛ ya jäkä ji̱ ɣä lam ni wi̱i̱ a luaath ni thaandɛ. Biɛ wä tɔw mi tëëkɛ mi lär ɛ ciek kɛ business. Ɛ ni ɛ yɛn cia dee thal kɛ kɔaŋ. Dee yɛn thal kɛ kɔaŋ na la wä thuɔk. Aŋu dee yɛ pen that kɔaŋ ni mɔ kä kɔaŋ lat kɛ kɛ United States of America. Ɛn ni kui̱ yɛn ɛn kɔaŋ lat kɛ tëë ni lät gua̱a̱k kɔaŋ ni kä nɛy buɔ̱n tämɛ. Kä ni lät gua̱a̱k rɛc kä ni lät gua̱a̱k kua̱n dhuɔ̱ɔ̱ri. Tin lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw including Africa. They are here in United States of America. For your information. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la ni kɛ thoŋ da kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Hey wuni can na jɛ rial kä a gɔaa ɣöö luak na rɔ taŋ. Luak na rɔ, the time is coming. Raan mi ci cop kä run da̱ŋ wäl bäŋuan cɛ thuɔ̱k. Ci thuɔ̱k ci lɔ ŋot kä responsibility guur. Kɛ gaat in te kä Africa cop kä run wäl bäŋuan tɔ wä kä 33 years old tɔ nhiam gua̱ni. But kä United States, kä Australia, kä Canada and Europe, mi ci cop kä 18 bi te cieŋ dhɔr guur kɛn muɔɔr kɛ ɣöö ti kä university. Cu mi ci te kä university duŋ dua thuɔ̱k kä high school kä liɛl ni muɔɔr bɛ te cieŋ nɔ ci liŋ li̱th ɛnɔ. La ya gueth kɛ dhieth duɔl duac kɛ liɛl wi̱i̱ ni raar. Ku lo̱k lat ti ji̱n bɛ kulɛ mi̱th free. Kä ci wä kä 19 ku wut te wam i̱ cop kä 18. Ca gar rol nuɔrä. Kä wut mi cop kä 18 kä United States cɛ graduate kä high school. Either bɛ wä kä college. Kɛ ɣöö mi ci ciɛ man ni jɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ tëëkɛ puɔ̱ny ti kɔw ba jiö ji̱n ɛ bi tekɛ free sleep. Bi tekɛ gua̱a̱th lacä mi free. Bi tekɛ kuän mi free cäŋ. Kɛ ɣöö wi̱i̱ kä college bakɔ ji̱ amuɔc kɛ kɛ pocket money. Kä ba köp thurbil. Kɛ ɣöö tëëkɛ puɔ̱ny ti kɔw kä yɛn, I mean, kä ŋa̱t kä high school. Ba köp thurbil. So i̱ yɔp bɛ rɔ cu wä jiök part time bɛ cu wä kɔk ni ɣöö bɛ telephone a yurɔ piny bɛ rɔɔdɛ a go̱o̱rɛ war. Te diaal a ti ti kɔ̱kiɛn a diaal a ti including car insurance, they all under their parents' responsibility. Kɛn yɛ guic, that's the way it is. So kä Africa an te a bɛ la gat ya wä ni kä puɔt te liɛl mi man cäŋ. Ram kɛ yɛ. A la wee jɛ ni ŋuɔ̱t a la gat. Ram jɛ na fa̱ny. Kɛn yɛ guic. So we must do something. Because this is the 21st century. We must change the clock. Kiɛ we must change the courses. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ imɛn tɔ̱diɛn bä ɛn mɛ la cual kɛ United Nation ɛ cɛ kɔn moc kɛ riɛk. Special kɔn ila cual kɛ Nuɔri. UN ɛmɛ ɛ one of the dangerous organization ever in the history of mi kun a serve. UN cɛ gulɛ luäk ni yɛ bia survive. Gulɛ gaŋ ni ɣöö cia bi li̱w. Ɛ ɣöö cia bi li̱w kärɔa jɛn gaŋ UN ɣöö. Thilɛ cɛ bi yɛn cua lazy. Cia nyinkun bi la la̱t. Ciɛ ma̱a̱ri UN ni tëëdiɛn mɛ ca na muc kɛ kuan ciɛ mɛ ci duŋ kuan cɛ riɛɛr ɛn tämɛ kä East Africa. Cɛ tiɛth ɛ cuɔt kä Kakuma. Cɛ tiɛth ɛ cuɔt kä Northern Uganda. Cɛ tiɛth ɛ cuɔt kä Kulɛ Wan ni Kulɛ Tuur ni Jowe ni and all kind of shit like that. Ciɛ mɛ ci riɛk la tuɔɔk kä Nathɛr kɛnɛ Ulaŋ kɛ jɛn Spring ɛ pay wɛ. Ɛ riɛk mi di̱i̱t mi ŋäc yɛn ɛn tämɛ. Aŋu? A wä UN puɔ̱nydɛ mɛ canɛ ŋi̱cɛ kɛ more than half a century. Since 1969 or 68. Ti kɔn kä United Nations. Cɛ ciɛndan cɛ jɛ däk. UN mëëdan ca kɔn nyal a late John Garang de Mabior. And wä UN is not good for us. We the Southern Sudanese. UN is not good. UN is make people lazy. Kɛ ɣöö ji̱n wut kuän mi jiäk free mi ci lät kɛ tetdu. La jiɛn a lo̱k ciɛ ma lo̱k ciɛ man kɔn jiɛn kä UNMISS ɔn ta̱a̱ pa̱ny. UNMISS ëë ca kɛ juɔc thi̱n kɛ 2013. Ɛ tämɛ jɔw lɔ tɛm mal mɛn ɛ Riɛk Macar ja̱a̱ran mɛn ɛ Riɛk lɔ loc kä thiec in ɛ bä ka rɛc ɛ bä. Okay, lo̱k kɛn bɛ raar. Kä lɛ kɛn ben burɛ kä Jubɛ. Bikɛ rɔ ben göl lät, bikɛ bä maath kɛ kɔaŋ, bikɛ bä mi̱th kɛ kuan cikɛ ni and all that. Mɔ jɛn i̱ copɛ ni thaap bä kɛl ɛnan i̱ yɔ bi ŋut tuɔɔk. Bi liɛl nyimanikiɛn wuɔ̱ɔ̱rä lualä bi liɛl pɛny riŋɛ rɛy jɔk. Ɛŋu? Ɛ ɣöö bikɛ rɔ wä jiɛk mur free. Bikɛ rɔ wä jiɛk gua̱a̱th tɔɔcä free. Bikɛ rɔ wä jiɛk gua̱a̱th kua̱n free. Ɛ jɛ lo̱k liɛl nyimanikiɛn bä raar kɛ jɛ mɔ. Kä tekɛ lät ɛ cikɛ lät jɛ kä Jubɛ. Cikɛ lät jɛ ni kä Jubɛ raan a bä raar. Aŋa lɛl ŋot kɛ mi näk naath. Thilɛ jɛ. Amɛ kukɛ te rɛy kal lɔ. A ɣöö ci kɛn ŋi̱c ni jɛ ɣöö ba gua̱ tɔ̱ɔ̱c ɛmɛ free jek. Lo̱k kɛn ɣöö bikɛ hotel ben jur. Lo̱k kɛn ɣöö dee a la wä cieŋ kut ŋot dee rɔ lät ikɛ now. Ɛ jɛn ni ci kɛn cak ni jɛ kä gua̱ tɔ̱ɔ̱cä. Ca jakä gua̱ ba mur mi free wi̱i̱ a jek ɛ thi̱n. Ba kuän mi free wi̱i̱ a jek ɛ thi̱n. Yath kärɔ kɛ thäkiɛn rɛydɛ. Kä ciɛ jɛ nɛ naŋ kɛ rɛy mëëdan. I̱ ba rɔ wä yath kɛ thäkiɛn. I̱ ba rɔ wä duec kɛ ca tuuri. I̱ ba rɔ wä duec kɛ kɛn ni kɛ jiöpni kɛ kɔcɔkni kɛ ti jiöt ai, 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 ai. Riɛk ɛ lualɛ ci liɛl pɛny. Kä ciɛ jɛ riɛk ɛmɛ mëë naŋ kɛ rɛy mëëdan. Ɛ riɛk ji̱ nuɔɔp ëë ci tuɔɔk ɛ ɣöö ca dueeri ca kɛ näk kä Jubɛ. That's it. Ɛ tämɛ ca mi leny ni duŋ Jubɛ of 2013 ca ku wä tuk ɛ kɛn. Kukɛ rɔ wä näk kɛ nyiɛɛkiɛn. Ku but nyal kɛ mi ruet kɛ jɛ ni ciaŋ ku nɛy te, nɛy te mi ci, ku jɛn cɛ rɛ kɛ thiec ni, cɛ ta̱a̱ rɛ kɛ thiec ni. Nɛy te gua̱a̱k kɛl ni ciaŋ. Kɛ ni wi̱c, nɛy ni Gatkuɔth ni ciaŋ, nɛy ni Gatluak ni ciaŋ, nɛy ni Mer ni ciaŋ, nɛy ni Nyaluak ni ciaŋ, nɛy ni Nyayɔl ni ciaŋ, ɛ yɛn a lo̱c ci wäŋkiɛn cikɛ ŋic kɛ rɔ, ɛ yɛn a. A lo̱ ni, a mɛni a luɔm bä ca thäär, cikɛ lo̱ŋ wä ruac luɔm a lo̱ cikɛ thäär. Kɛ lo̱ kɛn bä raar. So mi ci kɔrɔ consider, mi canɛ jɛ consider wä UN is our savior. No, is our killer. United Nations is our killer. Is our laziness. Wä nuäärä mɛn cɛ UN nhɔk kɛn tämɛ. Ci kɔn tekɛ riɛk. Canɛ tekɛ mi la cɔal kɛ mur nyɛ dhut kɛn yɛn mi teth cuɔt raar ni kɛn a nyɛ Fat ma kuɛ kɛn yɛn mɛnɛ. Mɛn ci wä nuäärä UN kɔn nhɔk kɛn thok thok thok. A lo̱k a jiɛn thi̱n kä UNMISS ni Bor. Lo̱k a jiɛn thi̱n kä UNMISS ni kä Bentiu. Lo̱k a jiɛn thi̱n kä UNMISS kä Makal. Lo̱k a jiɛn thi̱n kä UNMISS kä Jubɛ. Lo̱k a jiɛn thi̱n ca wɛl lo̱k a bɛ raar. A ya na moc kɛ mun a wut mi la yual kɛ Salva Kiir Mayardit bä. A kɛn ni now ci na wä. Nɛy ti ba wä lɛli. Well, my message däkɛ yɛ. The laziness ɛ UN. Mi go̱o̱ri wä bi rɔɔdu luɔ̱ŋ, stay away from the UN. Kä go̱o̱ri wä ci rɔɔdu bi luɔ̱ŋ, stay in there kä UN. Tha̱a̱ŋ gan ɛn tämɛ ci kɛn ŋa̱ni ɣöö culture i̱ UN i̱ jɛn dap kɛ na thi̱n. Mi ci wä thiec raan. Raan i̱ jiökni ji̱n ɛnɛ ŋäc nɛy ni ɣöö nɛnɛ jɛn ciaŋ a cäŋ ɔ kɔn da̱a̱n di. Kɛ ɣöö cikɛ confuse. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn dap kɛ kɛ di thil 1991 kä UN. Dap ji̱ kä Panyinduk thil kenɛ nɔ ni ciɛɛny kenɛ ni wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ji̱ lɛ ni bäŋ kuän ëë free ëë dal ɛ la kääpi. Ci lɛl i̱ dap rɛydɛ bä. Ɛ ca ji̱ lɛl i̱ kuɛn kä ci lɛl i̱ kuɛn. Cia kal ɛ nyɔk ɛ dam rɛydɛ tiɛth ɛ cuɛt. Kɛ kuɔr ram dap kɛ 1990, dee 34 wal kɛ 35. Ɔn, kä ti, kɛn cikɛ la dap ɔ, cikɛ la tekɛ nyier kɛn a dhɔɔl ɛ lɛl ɛ kuɛn bɔn dämɛ. Kɛn gat i̱ 91. Ɛ lo̱ nyiëëkiɛn kɛn gat i̱ tëë dap kɛ 91. Lɛl ɛ kuɛn ɛ kɛn dämɛ. Ɛ kɛn ni ɛ jɛn culture bä. Kɛn yɛ guic, ɛ lo̱ generation to generation ca dap kä UN. Ni mɛth South Sudan mi dee wä lɛr yɛ dal a la ŋa̱c yɛn ɛ Panyindu. Ŋa̱c yɛn ɛ mi la yɔl ŋa̱c di. Ŋa̱c yɛn ɛ dimɛ. Ɛ nyamar kɔ yɛ mɛp ɛ mɛp kan. Ɛn ŋa̱c yɛn ɛ mɛp ɛ mɛp. Cɛ mi jɛn mɛp kulɔ wan ŋɛ nɛ kulɔ tu. Cɛ tɛr yɛ cɛ kuɛ rɔ wä thi. Ɛn ni mɛp Gambɛl bä la kɛn a dia baay. Puɔ̱ny mɛp Gambɛl ɛn kulɛ ai, ai, ai. Ŋi̱c kɛn mɛp UN ɛn la ran luak thin ɛ wa jɛn mɛp thin thɔk thɔk. Yecu Kritho. Ɛ very cuɔth ɛ yɛn ɛ jɛ fɔl ma kuɛ kɛ nɛ mi gat to̱ny lip.